السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Muka surat 314 ya. Kesesatan kaum Nabi Lut alaihissalam. Kata Ibn Katsir rahimahullah ta'ala, ketika Lut alaihissalam menyeru mereka untuk beribadah hanya kepada Allah semata, yang tidak memiliki sekutu, dan melarang mereka melakukan kekejian seperti yang Allah sebutkan, mereka tidak menerima seruannya, juga tidak beriman padanya. Bahkan satu orang pun tidak ada. Mereka enggan meninggalkan perbuatan yang dilarang dan tetap saja seperti itu. Mereka tidak memberikan tanggapan apapun selain dengan mengatakan karena memang mereka tidak punya akal. Dan sebagaimana firman Allah dalam surah An-Naml ayat 56. Okey, kita cuba buka surah An-Naml ayat 56. Surah nombor 27 ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Maka tiadalah jawapan kaumnya melainkan mereka berkata, keluarkanlah, usirlah keluarga Lut daripada qaryah kamu. Dan keluarga Lut daripada qaryah kamu, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang menganggap dirinya suci. Kemudian dengan kata-kata yang seharusnya diucapkan sebagai pujian. Ini, mereka mencela Lut dengan kata-kata yang seharusnya diucapkan sebagai pujian. Inti celaan mereka adalah mengusir Nabi Lut dan pengikut-pengikutnya. Tidak ada motif apapun yang mendorong mereka melontarkan kata-kata seperti itu, melainkan pembangkangan dan sikap keras kepala. Kan? Kita lihat, maknanya dia perkara sebegini dia akan sentiasa berulang. Dia akan berlaku dan berulang. Okey. Di setiap zaman, apabila ada manusia yang kita ajak kepada tauhid, ada manusia yang kita ajak kepada kebenaran, mengikuti Al-Quran, berpegang dengan sunnah Nabi SAW, ajaran Nabi SAW, mereka akan memberi jawapan dengan berbagai-bagai jawapan, berbagai-bagai alasan untuk tidak mengikut seruan kepada tauhid dan kepada sunnah ataupun kepada Al-Quran. Ini berlaku setiap zaman, hatta hari ini kan. Bila dijelaskan ini adalah dia ajaran Nabi SAW, dia akan jawab, ini semua pokok-pokok yang rasa dia betul, rasa dia bersih, kan? Maknanya orang lain buat semua salah, mereka je buat yang betul, kan? Itu ucapan-ucapan yang kita dengar apabila kita ajak orang-orang kepada akidah yang sebenar, ajak orang kepada ajaran Nabi SAW yang sebenar, okay? Mengajak untuk meninggalkan apa yang dilakukan oleh nenek moyang, tapi mereka di sana tetap mempertahankan. Bahkan yang paling kita kata paling teruk apabila mereka ni dipertahankan oleh guru-guru, ustaz-ustaz yang ada pengetahuan tentang agama, kan? Apabila ditanya, diminta kemukakan segala bukti dan dalil tentang apa yang kamu amalkan, apa yang kamu ikuti, apa yang kamu pegang, maka mereka mulalah mengatakan bahawa dalil ni adalah untuk orang yang nak belajar pandai aja. Orang kampung ni tak berhajat kepada dalil dan sebagainya. Ya, ini nampak jelaslah bahawa mereka tidak kenal dalil, tidak mengetahui dalil tentang apa yang mereka ucapkan, bahkan mereka hanya sembrono saja menceritakan ataupun menyampaikan agama mengikut rasa sedap mereka saja tanpa ada dalil. Jadi perbuatan manusia ni setiap zaman sama apabila diajak kepada agama Allah Ta'ala yang benar. Kan? Jadi begitu juga para Anbiya alaihissalatu wassalam, mereka menghadapi kaum mereka dengan penentangan tersebut. Macam inilah kaum Nabi Lut kan. Disindirnya, dikatanya perkataan-perkataan yang tak sepatutnya dikatakan. Begitu.
Ini hanya pembangkangan dan sikap keras kepala lah. Maknanya orang yang menentang apabila kita sebut. Jadi mereka lawan, keras kepala, degil. Na'udzubillahi min zalik. Allah kemudian menyucikan Lut dan keluarganya. Kecuali isterinya. Allah mengeluarkan mereka daripada wilayah Sodom. Sodom ni adalah tempat tinggal kaum Nabi Lut lah. Dengan baik Allah keluarkan mereka, yakni yang beriman tadi, dan meninggalkan mereka dari tempat itu untuk selamanya. Yang mana tempat itu tak boleh nak kembali lagi pada tempat itu dah jadi laut dah, jadi air. Yang diubah Allah menjadi danau dengan bau busuk, menyengat dan bergelombang. Yang pada hakikatnya adalah api yang berkobar dan airnya masin lagi pahit. Sampai besi pun boleh timbul kan. Maknanya orang boleh timbul dalam tu. Di tempat-tempat macam tu tak payahlah kita pergi. Jangan pergilah. Kan? Sebab Nabi SAW larang kita pergi ke tempat-tempat macam tu. Takut sakit baki azab lagi masih ada lagi, maka ditimpakan kepada kita. Na'udzubillah. Itulah jawapan yang mereka lontarkan saat dilarang melakukan petaka dan kekejian besar yang belum pernah dilakukan seorang manusia pun di dunia. Mereka lah pertamanya manusia generasi yang melakukan perkara tersebut. Itulah mereka, mengapa mereka menjadi contoh dan pelajaran bagi mereka yang melakukan kekejian serupa. Hari ini pun berlaku juga kan, kaum maknanya amalan kaum Nabi Lut ni kan. Maksud dia macam tu lah, LGBT punya geng tu kan. Yang berleluasa di dunia, di seluruh dunia lah. Hatta di negara kita Malaysia pun mereka melaungkan slogan minta hak persamaan atau hak pembenaran mereka untuk melakukan perkara sonsang dan keji tersebut. Jadi kalau kita tidak ada amar ma'ruf dan nahi mungkar, maka kita juga mungkin akan ditimpa azab oleh Allah Subhanahu wa taala semuanya sekali lah. Nasallallahu al-afiyah. Mohon Allah Taala memberi kepada kita keselamatan dan kebaikan. Baik, kebiasaan buruk kaum Nabi Lut. Selain kekejian tersebut, mereka juga gemar merompak, mengkhianati kawan, melakukan kemungkaran di tempat-tempat pertemuan, baik dengan tutur kata ataupun tindakan dengan berbagai macam jenisnya. Bahkan menurut salah satu sumber, mereka beradu kentut di tempat-tempat berkumpulan tanpa merasa malu dengan teman-teman di dekatnya. Ya. Bahkan kadang sebahagian di antara mereka yang melakukan kejahatan besar di tempat-tempat pesta tanpa mau mendengar nasihat ataupun peringatan orang lain untuk menghentikan perbuatannya saat itu, tidak pula mau menyesali dosa-dosa yang lalu, juga tidak punya niat untuk berubah pada masa mendatang. Akhirnya Allah menimpakan siksaan keras kepada mereka. Jadi siksaan yang Allah Taala timpakan kurun demi kurun, zaman demi zaman ni adalah dengan sebab perbuatan kejahatan manusia. Sehingga hari inilah kita lihat kan, COVID ni tak habis-habis lagi. Kerana dosa dan maksiat yang dilakukan oleh manusia itu berleluasa dengan kesombongan mereka, kedegilan mereka, keras kepala mereka. Yang macam tu pun mereka masih menganggap bahawa mereka ni berkuasa, kan? Sehingga kita tengok slogan-slogan yang mereka tulis, apa dia? Slogan syirik itu, kita jaga kita, kan? Ini berlaku hatta dalam masjid, kan? Kejahilan berleluasa tentang lafaz perkataan yang syirik ini hatta dalam masjid. Mereka tulis benda macam ni. Kita jaga kita. Dia pergi masjid tu untuk apa? Solat, sujud pada siapa? Siapa yang jaga kita sebenarnya? Kan? Walaupun mereka menganggap bahawa kita bercakap dalam konteks kita sebagai manusia, kita berhati-hati berusaha. Kan? Walaupun mereka cakap macam tu, maksud tafsiran apa yang mereka katakan kita jaga kita itu adalah tafsiran bahawa kita ni kena berusaha untuk menghindarkan diri daripada penyakit, daripada tafsiran kita jaga kita tadi. Tapi hakikatnya perkataan itu sendiri menunjukkan makna yang kita kata ada pertanggungan, bahawa makna itu makna yang satu lagi, iaitu makna poetis yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ia apapun tidak maknanya dia akan jadi terjebak dalam syirik juga, walaupun syirik kecil lah. Apabila dia menganggap Allah Ta'ala yang jaga kita sebenarnya, tapi kita jaga kita, perkataan tu sebenarnya bukan maksud kita yang berkuasa. Macam tu pun tanggapan mereka akan terjebak dalam syirik kecil lah. Kan, syirik kecil, perkataan tadi maknanya ada perkongsian. Syirik ni perkongsian kan. Bahawa memang Allah jaga kita dan kita pun kena jaga kita. Itu perkongsian. Itu dipanggil syirik. Jika kita tidak berantikad bahawa hanya kita jaga kita, maknanya kita terjebak dalam syirik kecil. Tapi kalau kita berantikad bahawa memang kita jaga kita, tak percaya kepada Allah Ta'ala, maka itu syirik besar lah. Dia tak akan keluar daripada konteks ataupun skop kesyirikan itu.
Baik. Mereka mengatakan pada Lut, datanglah pada kami azab azab Allah yang jika engkau termasuk orang-orang yang benar. Seperti yang disebut Allah dalam surah Al-Ankabut ayat 29 kan. Kita tengok dalam Al-Ankabut ayat dia macam mana bunyi, surah Al-Ankabut lah. Allah Ta'ala kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini cerita tentang kaum Nabi Lut lah, jawab dia kan. Fama kana jawab qaumihi illa an qalu tina bi'adzabillahi in kunta minas sadiqin. Kan? Maka tidaklah jawapan kaumnya melainkan mereka berkata, datangkanlah kepada kami azab Allah jika kamu termasuk di kalangan orang yang benar. Begitu. Saat itulah Nabi Lut alaihissalam memanjatkan doa keburukan terhadap mereka, memohon kepada Rabb seluruh alam, ilah para rasul, ilah ni Tuhan lah, sembahanlah para rasul, agar menolongnya atas kaum yang berbuat kerosakan. Allah merasa cemburu kerana kecemburuan Lut, murka kerana murka Lut, mengabulkan doanya, memperkenankan permintaannya, dan mengurus para utusan mulia dari kalangan malaikat, dan mengutus para utusan mulia daripada kalangan malaikat. Mereka adalah malaikat-malaikat besar. Mereka mampir di tempat Ibrahim Al-Khalil alaihissalam wa ala nabiyyina salawatullahi wa salamuhu, dan menyampaikan berita gembira kelahiran seorang anak yang pandai, yakni Ishaq alaihissalam. Mereka memberitahukan urusan besar dan petaka merata yang akan mereka timpakan pada kaum Lut. Sebagaimana firman Allah dalam surah Az-Zariyat ayat 31 sampai 37. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. Mana dia? Dia Nabi Ibrahim berkata, apakah urusan kamu yang penting wahai para utusan? Mereka menjawab, sesungguhnya kami diutus kepada kaum yang berdosa, kaum Lut, agar kami menimpakan mereka dengan batu-batu daripada tanah yang keras yang ditandai dari Tuhanmu untuk membinasakan orang-orang yang melampaui batas. Okay. Kemudian dalam surah Al-Ankabut ayat 31 dan 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بما فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. Dan ketika utusan kami para malaikat datang kepada Ibrahim dengan membawa kabar gembira, mereka mengatakan, sungguh kami akan membinasakan penduduk kota, ini penduduk Sodom lah, wilayah Sodom tu. Ini kerana penduduknya sungguh orang-orang zalim. Ibrahim berkata, sesungguhnya di kota itu ada Lut. Mereka para malaikat berkata, kami lebih mengetahui siapa yang ada di kota itu. Kami pasti akan menyelamatkan dia dan pengikut-pengikutnya kecuali isterinya. Dia termasuk orang-orang yang tertinggal, yang dibinasakan.
Kemudian dalam surah Hud ayat 74 pula Allah berfirman. Surah Hud ayat 74. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. Ketika rasa takut hilang dari Ibrahim dan kabar gembira telah datang kepadanya, dia pun bertanya jawab dengan para malaikat kami tentang kaum Lut. Ibrahim mempersoalkan kaum Lut kerana ia berharap mereka mau menerima seruan Lut, bertaubat, berserah diri, meninggalkan semua dosa dan kesalahan serta kembali ke jalan kebenaran. Kerana itu Allah Ta'ala berfirman dalam surah Hud ayat 75 dan 76. Surah Hud ayat 75. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Ibrahim lahalimun awwahum munib. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Ibrahim sungguh penyantun, lembut hati dan suka kembali kepada Allah. Wahai Ibrahim, tinggalkanlah perbincangan ini. Sungguh ketetapan Rabbmu telah datang dan mereka itu akan ditimpa azab yang tidak dapat ditolak. Nabi Ibrahim AS masih mengharap supaya mereka tadi kembali beriman dan bertaubatlah. Tetapi ketetapan Allah Ta'ala sudah begitu dan mereka akan dibinasakan. Iaitu janganlah membicarakan persoalan ini. Bicarakanlah saja masalah lain ataupun perkara lain. Kerana siksaan yang akan ditimpakan ini sudah menjadi keniscayaan bagi mereka, kepastian. Mereka harus tertimpa azab, mereka mesti tertimpa azab, dihancurkan dan dibinasakan. Sungguh ketetapan Rabbmu telah datang. Iaitu ketetapan siksa itu telah diputuskan oleh zat yang perintah dan azab. Perintah azab dan hukumannya tidak tertolak. Dan mereka itu akan ditimpa azab yang tidak dapat ditolak. Sa'id bin Jubair As-Suddi, Qatadah dan Muhammad bin Ishaq rahimahullahul jami' menyebutkan Ibrahim AS mengatakan, apakah kalian akan membinasakan penduduk suatu kampung yang di sana ada 300 orang beriman? Ya? Tidak, jawab para malaikat. Ibrahim kembali mengatakan, apakah kalian akan membinasakan penduduk suatu kampung yang sama yang di sana ada 40 orang mukmin? Tidak, jawab para malaikat. Ibrahim kembali mengatakan, apakah kalian akan membinasakan penduduk satu kampung yang ada di sana 14 orang beriman? Tidak, jawab para malaikat. Ibn Ishaq meneruskan, Ibrahim sampai mengatakan, bagaimana menurut kalian? Jika di sana ada satu orang mukmin, tidak, kami akan binasakan mereka, jawab para malaikat. Kami lebih mengetahui siapa yang ada di kota itu. Ini apa yang disebut dalam itulah, dalam surah Al-Ankabut. Menurut versi ahli kitab, Ibrahim mengatakan, Ya Rab, apakah engkau akan binasakan mereka sementara di antara mereka ada 50 orang saleh? Ibrahim menyebut hingga 10 orang. Lalu Allah berfirman, tidak, aku tidak akan binasakan mereka sementara di sana ada 10 orang saleh. Baik. Kemudian malaikat mendatangi Nabi Lut dengan wajah yang tampan lah, wajah rupawan, wajah yang tampan. Ya, sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Hud ayat 77. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim zar'an wa qala hadha yawmun 'asib. Baik. Dan ketika para utusan kami, para malaikat itu datang kepada Lut, dia merasa curiga dan dadanya merasa sempit kerana kedatangannya. Lut berkata, ini hari yang sangat sulit. Para mufassir menjelaskan, setelah para malaikat pergi meninggalkan Ibrahim, mereka adalah Jibril, Mikail dan Israfil. Mereka terus berlalu hingga tiba di bumi Sodom dalam wujud pemuda-pemuda tampan sebagai ujian dari Allah untuk kaum Lut. Juga untuk menegakkan hujah bagi mereka. Mereka bertamu ke kediaman Lut saat matahari terbenam. Lalu merasa khawatir jika tidak mempersilakan mereka datang, bertamu akan dijamu oleh orang lain. Lut rasa khawatirlah. Ya.
Dia merasa curiga dan dadanya merasa sempit kerana kedatangannya. Dia Lut berkata, ini hari yang sangat sulit. Ibn Abbas, Mujahid, Qatadah dan Muhammad bin Ishaq rahimahullahu radhiyallahu anhum wa rahimahullah menafsirkan amat keras siksanya. Ya. Maksudnya hari yang sangat sulit, hari yang amat keras siksanya. Pada malam itu Lut melindungi tamu-tamu itu dari gangguan kaumnya seperti yang ia lakukan pada tamu-tamu lain saat berkunjung, ya, ke kediaman Lut. Sebelumnya, kaum Lut telah melarangnya untuk tidak menerima tamu lelaki. Namun Lut melihat sesuatu yang sudah tidak mungkin lagi bisa dihindari. Qatadah menyebutkan para malaikat mendatangi Lut di sebuah sawah ladang miliknya. Ia tengah bekerja di sana saat itu. Mereka meminta untuk dijamu, namun Lut merasa malu pada mereka. Lut berlalu di depan mereka dan menyampaikan sesuatu dengan bahasa kiasan. Maksudnya agar mereka segera meninggalkan perkampungan ini dan singgah di perkampungan lain. Lut berkata kepada mereka, demi Allah, wahai kalian yang datang, aku tidak mengetahui penduduk suatu negeri pun di muka bumi yang lebih keji daripada para penduduk perkampungan ini. Setelah itu Lut berjalan sesaat lalu mengulangi lagi kata-katanya hingga 4 kali. Para malaikat sudah diperintahkan untuk tidak membinasakan penduduk Sodom sebelum Nabi mereka memberikan kesaksian akan kejahatan dan keburukan mereka. Jadi Lut dah bagi kesaksian lah. Kan? Gitu. As-Suddi menuturkan, para malaikat pergi meninggalkan Ibrahim menuju perkampungan Lut. Mereka datang di perkampungan itu pada tengah hari. Begitu tiba di sungai Sodom, mereka berpapasan dengan putri. Maksudnya, berselisih dengan putri Nabi Lut alaihissalam yang tengah mengambil air untuk keperluan keluarga. Lut memiliki 2 putri yang sulung bernama Ritsa dan yang bongsu bernama Zagharta. Ini dalam cerita Israelia lah. Para malaikat bertanya padanya, adakah rumah yang bisa kami singgahi? Ya? Ada, tapi tunggu dulu. Jangan masuk perkampungan ini terlebih dahulu sampai aku menemui kalian lagi. Jawabnya. Hal ini dilakukan kerana mereka merasa iba, kasihan lah. Iba ni kasihan terhadap para tetamu itu jika nanti diperlakukannya, melakukan kaumnya secara tidak senonoh. Ia pun menyampaikannya kepada ayahnya setelah pulang. Ayah, ada sejumlah pemuda ingin menemuimu di dekat pintu gerbang kota. Ya, belum pernah aku melihat suatu kaum yang wajahnya lebih tampan dari mereka. Jangan sampai kaummu menjamu mereka kerana pasti akan mencemarkan nama baik kita di hadapan mereka. Kaum Lut sudah melarangnya untuk tidak menjamu tamu lelaki. Mereka berkata, biarkan kami saja yang menjamu para tamu lelaki. Jahatnya. Lut kemudian membawa mereka ke rumah tanpa diketahui seorang pun selain keluarganya. Isterinya, jahat sekali ni. Kemudian keluar dan memberitahukan kaumnya. Jahat ni wanita ni kan. Ia berkata, di rumah Lut ada beberapa lelaki, belum pernah aku melihat orang setampan mereka. Akhirnya kaum Lut segera berdatangan. Pakak marilah ramai-ramai ke rumah Nabi Lut AS. Firmannya dalam surah Hud ayat 78. Kita baca ni lah. Ayat kita baca ni kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَجَاءَهُ قَوْمُهُ يُهْرَعُونَ إِلَيْهِ وَمِنْ قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ قَالَ يَا قَوْمِ هَؤُلَاءِ بَنَاتِي هُنَّ أَطْهَرُ لَكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونِ فِي ضَيْفِي أَلَيْسَ مِنْكُمْ رَجُلٌ رَشِيدٌ. Sejak dahulu mereka selalu melakukan perbuatan keji. Iaitu di samping perbuatan keji yang mereka lakukan, banyak lagi dosa-dosa besar yang dulu mereka lakukan. Lut berkata, wahai kaumku, inilah puteri-puteri negeriku kerana mereka lebih suci bagimu. Lut menasihati mereka untuk menggauli isteri-isteri mereka, yang mana mereka adalah puteri-puteri Lut secara syar'i. Kerana seorang Nabi adalah ayah bagi umatnya, seorang Nabi adalah ayah bagi umatnya. Seperti disebutkan dalam hadis juga firman Allah berikut dalam surah Asy-Syu'ara ayat 165. Kita buka pula surah Asy-Syu'ara ayat 65. Surah 26 ayat 65. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 165, bukan 65, 165.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. Satu Syuara 95 disebut dalam apa nama ini senada dengan kata-kata Lut. Mengapa kamu mendatangi jenis laki-laki di antara manusia berbuat homoseks dan kamu tinggalkan perempuan yang diciptakan Tuhan untuk menjadi isteri-isteri kamu? Kamu memang orang-orang yang melampaui batas. Demikian yang dinyatakan oleh Mujahid, Sa'id bin Jubair, Rabi' bin Anas, Qatadah, Suddi dan Muhammad bin Ishaq rahimahumullah, dan pernyataannya adalah benar. Pendapat lainnya bersumber daripada ahli kitab. Pendapat ini keliru. Keliru ni salah lah, silap lah. Kan? Ahli kitab keliru dalam hal ini. Ahli kitab tersalah dalam hal ini. Kerana mereka menyatakan bahawa malaikat yang datang berjumlah 2 orang dan mereka sempat makan malam di tempat Ibrahim. Dalam kisah ini ahli kitab rancu sekali. Rancu ni maksudnya keliru, salah sekali lah. Amat salah lah. Firmannya melalui lisan Lut dalam surah Hud ayat 78 kita baca tadi lah, maka bertakwalah kepada Allah dan janganlah kamu mencemarkan nama aku terhadap tamuku ini. Tidak adakah di antara kamu orang-orang yang pandai, rajulun rasyid, orang yang bijak? Begitu. Lut melarang mereka melakukan kekejian yang tidak patut. Pernyataan ini sekaligus merupakan kesaksian Nabi Lut AS terhadap mereka yang mereka bahawa tidak ada seorang pun di antara mereka yang punya sisi kebaikan. Semuanya bodoh, keji, okay? Meski kuat. Walaupun mereka ni orang yang gagah, orang yang kuat, tapi bodoh dan keji dia ni. Semuanya kafir dan tolol. Inilah salah satu kesaksian yang ingin didengar para malaikat daripada Lut sebelum mereka tanyakan. Setelah mendengar perintah untuk melakukan tindakan benar kaumnya, kaumnya semoga anak Allah yang Maha Terpuji lagi agung menimpa mereka memberi tanggapan. Sesungguhnya engkau pasti tahu bahawa kami tidak mempunyai keinginan syahwat terhadap puteri-puterimu. Dan kau tentu mengetahui apa yang sebenarnya kami kehendaki. Mereka berkata pada Lut, kau tahu wahai Lut, kami tidak punya hasrat terhadap puteri-puterimu dan kau pun tahu apa yang kami inginkan. Mereka hadapi Rasul mulia itu dengan kata-kata keji tanpa sedikit pun takut akan hukuman dan siksaan pemilik azab yang pedih. Itu Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu Lut pun mengatakan, kan, dalam surah Hud ayat 79, kan, Hud 79. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Sekiranya aku mempunyai kekuatan untuk menolakmu atau aku dapat berlindung pada keluarga yang kuat, tentu aku lakukan. Nabi Lut berharap anda saja ia memiliki kekuatan untuk menolak mereka. Anda saja Lut memiliki kabilah yang bisa membelanya melawan mereka agar mereka menerima siksaan sepatutnya atas kata-kata yang mereka sampaikan itu. Zuhri meriwayatkan daripada Sa'id bin Musayyib dan Abu Salamah dari Abu Hurairah secara marfu'. Kami lebih patut untuk ragu melebihi Ibrahim dan semoga Allah merahmati Lut. Ia berlindung pada tiang yang kuat. Andai aku berada di dalam penjara seperti lamanya Yusuf di penjara, tentu aku segera menerima seruan penyeru untuk segera keluar daripada penjara. Hadis juga diriwayatkan oleh Abu Zanad daripada Al-A'raj daripada Abu Hurairah. Muhammad bin Amr bin Alqamah meriwayatkan daripada Abu Salamah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, semoga Allah merahmati Lut alaihi salam. Ia berlindung pada tiang yang kuat, iaitu Allah Azza wa Jalla. Ruknin syadid tadi kan. Jadi begitulah kita sepatutnya kepada siapa yang kita kena berlindung. Ruknin syadid ni Allah Ta'ala lah. Kan? Jadi awi ila, kita tidak ada kekuatan. Nabi Lut kata kalau lah aku ada kekuatan tapi aku tak ada kekuatan. Awi ila ruknin syadid, ataupun aku akan berlindung dengan tiang yang kukuh, iaitu Allah Azza wa Jalla. Jadi begitulah kita dalam menghadapi kehidupan kita.
sehari-hari kan, macam-macam ujian dan dugaan yang kita lalui, kita alami, maka kita bersandar dengan tiang yang kukuh, iaitu bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bermohon, bermunajat kepadanya, kembali kepadanya, kan? Tunduk, rendah diri, sujud kepada Allah Taala, memohon pertolongan, keselamatan dunia dan akhirat, kan? Jadi bila Islam berlaku macam tu, dia telah berlindung dengan tiang yang kukuh, iaitu Allah Azza wa Jalla. Tidaklah Allah mengutus seorang Nabi pun sesudahnya, melainkan berasal dari kaumnya yang paling tinggi nasabnya. Gitu. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Hijr ayat 67. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Maksudnya, dan datanglah penduduk kota itu ke rumah Nabi Lut dengan gembira kerana kedatangan tamu itu. Dia Lut berkata, sungguhnya mereka adalah tamuku. Maka jangan kamu mempermalukan aku dan bertakwalah kepada Allah. Dan janganlah kamu membuat aku terhina. Mereka berkata, bukankah kami telah melarangmu dari melindungi manusia? Dari melindungi manusia. Dia Lut berkata, mereka itulah puteri-puteri negeriku, nikahilah mereka jika kamu hendak berbuat. Lut memerintahkan mereka untuk menggauli isteri-isteri mereka dan mengingatkan mereka untuk terus melakukan keburukan. Maksudnya mengingatkan mereka supaya jangan buat keburukan lagi dah. Seperti itulah mereka tidak mau berhenti ataupun mengerti setiap kali dilarang. Maka mereka malah mengganggu tamu-tamu itu. Mereka tidak mengetahui putusan takdir yang akan menimpa mereka dan akan menjadi apa yang ada pada pagi harinya. Ya, itu dia. Dia tak tahu pun apa yang akan jadi pagi esok, dia tak tahu. Kerana itulah Allah Ta'ala berfirman. Okay? Seraya bersumpah dengan menyebut kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surah Hijr ayat 72, Allah kata. Ya. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Demi umurmu Muhammad, sungguh mereka terombang-ambing dalam kemabukan, dalam kesesatan. Allah berfirman dalam surah Al-Qamar ayat 36. Surah Al-Qamar ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. Jadi makna dia, dan sungguh Nabi Lut telah memperingatkan mereka akan hukuman kami, tapi mereka mendustakan peringatanku, dan sungguh mereka telah membujuknya agar menyerahkan tamunya kepada mereka. Lalu kami butakan mata mereka, maka rasakanlah azabku dan peringatanku. Dan sungguh pada esok harinya mereka benar-benar ditimpa azab yang tetap. Kata dia. Dah malam dia jadi buta, tak boleh nak buat apa dah, pergi mana pun tak boleh dah. Esok ni kena siksa lah. Rumah Nabi Lut diserang oleh kaumnya. Para ahli tafsir dan lainnya menyebutkan Nabi Lut menahan pintu yang tertutup rapat demi melindungi tetamunya. Ketika kaumnya memaksanya membuka pintu dan masuk, saat itu Lut terus menasihati dan melarang mereka dari balik pintu. Tu dia, sebab macam tu sekali ya.
Jahatnya kaum Nabi Lut ni. Jahat sungguh. Bukan jahat main-main ni. Namun kaumnya tetap saja mendesak dan memaksa. Saat situasi kian tidak terkendali dan semakin sulit, Lut akhirnya mengatakan, sekiranya aku mempunyai kekuatan dan untuk menolak atau aku dapat berlindung kepada keluarga yang kuat ila ruknin syadid lah. Awi ila ruknin syadid tu kan. Tentu aku lakukan. Itu tentu akan aku hukum kalian. Kata Nabi Lut alaihi salam. Para malaikat mengatakan, inilah bahawa malaikat beritahu lah. Dan surah ni jugalah, surah Hud ayat 81 kan. 81 surah Lut. Okey. Surah Lut. Wahai Lut, semuanya kami adalah para utusan Rabbmu, mereka tidak akan dapat mengganggu kamu. Para ahli tafsir menyebutkan surah Hud, Jibril keluar menemui mereka lalu memukul mereka dengan kepakan sayapnya hingga mereka buta. Bahkan ada yang menyebutkan Jibril menghalau mereka dan apapun yang ada hingga tak menyisakan apapun. Mereka akhirnya pulang dengan meraba-raba dinding kerana mereka dibuat buta. Mereka mengancam para utusan Allah dan mengatakan, lihat saja besok apa yang akan kami lakukan padanya. Okay? Dalam surah Al-Qamar yang kita baca tadi, dan sungguh mereka telah membujuknya agar menyerahkan tamunya kepada mereka. Lalu kami butakan mata mereka, maka rasakanlah azabku dan peringatanku. Dan sungguh pada esok harinya mereka benar-benar ditimpa azab yang tetap. Kita baca tadi kan. Nabi Lut keluar daripada negerinya. Para malaikat menghampiri Lut lalu memerintahkannya untuk pergi bersama keluarganya pada akhir malam. Sebagaimana yang kita baca dalam surah Hud. Dan jangan ada seorang pun di antara mereka yang menoleh ke belakang. Maksudnya. Iaitu saat mendengar suara azab menimpa kaumnya, para malaikat memerintahkan Nabi Lut agar berjalan di belakang keluarganya. Layaknya menggiring mereka. Firmannya kecuali isterimu dengan dibaca nasab. Kan? Illa imra'ataka. Kemungkinan kata ini pengecualian daripada firman Allah, sebab itu pergilah berserta keluargamu. Seakan-akan Allah berfirman, kecuali isterimu, jangan kau ajak dia. Kemungkinan juga pengecualian dari kata, dan jangan ada seorang pun di antara kamu yang menoleh ke belakang kecuali isterimu. Iaitu ia pasti menoleh lalu tertimpa seperti yang menimpa mereka. Kemudian ini diperkuat qiraah rafa'. Hanya saja kemungkinan pertama lebih kuat daripada sisi makna, wallahu a'lam. As-Suhaili menyebutkan nama isteri Lut adalah Walahah, sementara isteri Nuh adalah Walaghah. Israeliat juga ni. Para malaikat berkata kepada Lut seraya menyampaikan berita gembira akan kebinasaan orang-orang yang zalim. Semena-mena terlaknat dan mereka yang serupa. Ia dijadikan sebagai contoh dan pelajaran bagi setiap pengkhianat lagi peragu. Dan sungguhnya saat terjadinya siksaan bagi mereka itu pada waktu subuh, bukankah subuh itu sudah dekat? Dan surah Hud dalam satu juga. Pada saat Lut pergi bersama keluarganya iaitu kedua puterinya, mereka tidak diikuti seorang pun. Menurut salah satu sumber, isterinya juga ikut keluar. Wallahu a'lam. Setelah Lut berserta keluarganya keluar dari negeri Sodom dan matahari terbit, saat itulah putusan Allah yang tidak dapat terelakkan dan siksa keras yang tidak dapat ditolak menimpa mereka. Maka jahanam dan binasalah kaum Nabi Lut yang jahat dan tegas, yang degil dan keras kepala itu. Baik, kemudian kisah pembinasaan kaum Nabi Lut pula macam mana? Di sini Ibn Kathir rahimahullah ta'ala dia datangkan versi ahli kitab dulu lah. Maksudnya daripada sumber ahli kitab Taurat dan Injil itulah. Para malaikat memerintahkan Lut untuk naik ke puncak gunung di sana. Namun Lut merasa kejauhan dan meminta untuk pergi ke perkampungan terdekat. Para malaikat kemudian berkata, silakan kau pergi, kami menunggumu. Setelah kau berada di sana, kami akan menimpakan azab pada mereka. Mereka menyebutkan Lut pergi ke kampung Saw'ar yang oleh banyak orang disebut Ghaur Zaghar saat matahari terbit. Siksaan itu pun menimpa mereka ketika matahari terbit. Kan marilah siksaan tadi. Dalam surah Hud ayat 82 dan 83 Allah Ta'ala berfirman. Ya. فلما
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. Maka ketika keputusan kami datang, kami menjungkir balikkan negeri kaum Lut dan kami hujani mereka bertubi-tubi dengan batu dari tanah yang terbakar yang diberi tanda oleh Rabbmu, dan siksaan itu tidaklah jauh dari orang yang zalim. Ahli kitab menyebutkan Jibril AS mencabut negeri mereka dengan hujung sayapnya. Semuanya terdiri daripada 7 kota, termasuk semua orang yang ada di atasnya. Ahli kitab menyebut mereka berjumlah 400 jiwa, yang lain menyebut 4,000 jiwa, termasuk haiwan-haiwan, juga kawasan dan sejumlah tempat lainnya. Jibril mengangkat negeri itu hingga mencapai awan. Kemudian setelah para malaikat mendengar kokok ayam dan lolongan anjing, Jibril membalik negeri tersebut. Bahagian atas dijadikan bawah. Mujahid menyatakan bahagian berjatuhan adalah tanah-tanah tinggi tersebut. Dan kami hujani mereka bertubi-tubi dengan batu dari tanah yang terbakar. Sijil adalah bahasa Persia yang diarabisasi, yang artinya kuat. Kan? Mamdud artinya bertubi-tubi turun menimpa mereka dari langit yang diberi tanda. Iaitu diberi tanda setiap batu sudah tertulis nama orang yang akan ditimpa hingga pecah kepalanya pecah. Seperti disampaikan Allah dalam ayat yang berbeza. Surah Az-Zariyat yang kita baca tu yang ditandai dari Rabbmu untuk membinasakan orang-orang yang melampaui batas. Itu juga dalam surah Asy-Syu'ara ayat 173 yang maksudnya, dan kami hujani mereka dengan hujan batu, maka betapa buruk hujan yang menimpa orang yang telah diberi peringatan itu. Dan dalam surah An-Najm ayat 53 sampai 55 maksudnya, dan negeri-negeri kaum Lut yang telah dihancurkan Allah, lalu Allah menimpakan atas negeri itu azab besar yang menimpanya, maka terhadap nikmat Rabbmu mana yang kau ragu-ragu. Iaitu Allah membalikkan negeri mereka bahagian atas dijadikan bawah, lalu ditimpa hujan bebatuan yang amat kuat secara bertubi-tubi. Semuanya sudah diberi tanda, diletakkan nama lah masing-masing di situ. Setiap batu sudah ada nama orang yang akan ditimpa, baik yang ada di negeri tersebut maupun yang tidak ada di sana, yang tengah bepergian dan merantau akan kena juga. Menurut salah satu sumber, isteri Lut tinggal bersama kaumnya. Sumber lain menyebutkan dia keluar bersama suami dan kedua puterinya. Namun saat melihat suara menggelegar dan jatuhnya negeri tersebut, dia menoleh ke arah kaumnya, melanggar perintah Allah sejak dulu hingga saat itu. Ia mengucapkan, duhai kaumku. Akhirnya dia tertimpa batu hingga kepalanya pecah dan menyusul kaumnya kerana memeluk agama kaumnya. Setelah itu ia juga berperanan sebagai mata-mata yang menginformasikan adanya tamu di kediaman Nabi Lut. Jahat perempuan ni. Perempuan jahat ni. Kan? Api dah. Maka jahanam dah tempat dia. Baik, kemudian dalam surah At-Tahrim ayat 10 ya. Agak panjang ayat dia, kita tengok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Jadi di sini makna dia Allah Taala kata Allah membuat perumpamaan bagi orang-orang kafir, isteri Nuh dan isteri Lut. Isteri Nuh dan isteri Lut, kedua-duanya kafirlah. Kedua mereka berada di bawah pengawasan dua orang hamba yang soleh di antara hamba-hamba kami. Lalu kedua isteri itu berkhianat kepada suaminya. Tetapi kedua suami itu tidak dapat membantu mereka sedikit pun dari siksaan Allah. Dan dikatakan kepada kedua isteri itu, masuklah kamu berdua ke neraka bersama orang-orang yang masuk neraka. Iaitu keduanya berkhianat pada suami dan tidak mengikuti agama suami. Maksudnya bukan berkhianat dengan berselingkuh. Bukan seperti itu. Kerana Allah tidak mentakdirkan seorang Nabi pun memiliki isteri yang berselingkuh. Sebagaimana disampaikan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan Imam Salaf serta Khalaf lainnya. Tidak ada seorang Nabi, tidak ada seorang isteri Nabi pun yang berselingkuh. Salah besar bagi yang menyatakan tidak demikian. Kemudian Allah berfirman
Terkait berita dusta kala menurunkan pembebasan Ummul Mukminin binti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anha, isteri Rasulullah SAW, dikala para pembohong menyebarkan berita dusta. Allah menegur keras, menasihati dan mengingatkan kaum mukminin melalui firman-Nya dalam surah An-Nur ayat 15 dan ayat 16. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Mana dia? Ingatlah ketika kamu menerima berita bohong itu daripada mulut ke mulut dan kamu katakan dengan mulutmu apa yang tidak kamu ketahui sedikit pun. Dan kamu menganggapnya remeh padahal dalam pandangan Allah itu soal besar. Dan mengapa kamu tidak berkata ketika mendengarnya, tidak pantas bagi kita membicarakan ini? Maha suci engkau, ini adalah kebohongan yang besar. Iaitu maha suci engkau jika isteri Nabimu seperti itu. Inilah dia. Kemudian hukuman bagi pelaku homoseksual. Hukuman dia disebut di sinilah. Ada ayat yang kita baca surah Hud 83 tadi. Allah berfirman, makna dia dari siksaan dan siksaan itu tidaklah jauh dari orang-orang yang zalim. Iaitu siksaan seperti ini tidaklah jauh dari orang-orang yang melakukan tindakan serupa. Kan, semua yang buat macam ni akan kena lah siksaan macam tu. Kerana itu sebagian ulama berpendapat pelaku homoseksual dihukum rejam, baik sudah pernah menikah maupun belum. Demikian dinyatakan Asy-Syafi'i, Ahmad bin Hanbal dan sejumlah imam lainnya. Dalil lain yang mereka jadikan sandaran adalah riwayat Imam Ahmad dan para pemilik kitab Sunan daripada hadis Amr bin Abu Amr dari Ikrimah dari Ibnu Abbas. Rasulullah SAW bersabda, siapa yang kalian dapati melakukan perbuatan kaum Lut, maka bunuhlah si pelaku dan yang diperlakukan. Ya? Kerana dia suka sama suka lah. Itu. Kalau seorang tu tak suka, orang tu tak kenal lah sebab dia tak suka, dia tak mau. Abu Hanifah berpendapat pelaku homoseksual dilemparkan daripada puncak gunung dan dilempari batu seperti siksaan yang menimpa kaum Lut berdasarkan firman Allah Ta'ala dalam surah Hud ayat 83 tu, yang maknanya dan siksaan itu tidaklah jauh dari orang-orang yang zalim. Okay? Kemudian kota Sodom menjadi danau yang tidak bermanfaat sampai hari ni lah, kan? Di tasik yang tidak memberi manfaat. Jadi kita berhenti di sini dulu. InsyaAllah kita sambung lagi lah pada bacaan yang akan datang. Semoga bermanfaat lah. Allah Ta'ala alam bisawab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.